О. Мен онта хаһаттым манна эн. Опуня. Атыттарда. Күндү товарищтар, Мыылаах ыалдьыттар, бар дьоннорум. Биэрэн бэс ууһун нэһилиэгин Союз Верховнай Советын депутата, саха дьахталларыттан маннайгы нан бочуотунай орденынан наҕараадаламмыт. Москваҕа бүтүн Союзтааҕы холкуостаахтар съезтэригэр кыттын маннайгы съезкэ кыттыыны ылбыт Ирина Дмитриевна Олесова бэйэтин төрөөбүт сайылыгар, олорбут үлэлээбит сиригэр, уотугар кинини өйдөөн-санаан ааһарга аналлаах Бэт Уһун нэһилиэгин администрациятын, кырдьаҕастарын сэбиэтин аатыттан манна мустубут бары бар дьоммун итиитик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Видеосюжет оҥоруохтара. Онон манна билигин биһиги бу Кыччама холкуос маннайгы председателэ Колодезникова Наталья Захаровна, Ольга Петровна манна тураллар. Мин кинилэргэ анаан анааммын бу торжественнай митинг Петровна тылы биэрэбин. Дьэ, билигин манна бустубут ыалдьыттары барыгытын бу үбүлүөйүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Уонна билигин бу тугу аһатарыгар тылы биэрэбин. Урукку холкуос председателигэр сэрии хаҕына үлэлээбит председателя Колодезникова Наталья Захаровнаҕа. Күн эргитэ бара. Күн эргиин. Бу өйдөбүнньүк памятнига аан маннай өйдөбүнньүк памятнига аан маннай оҥорбут Светлана Дмитриевна Солдатова диэн. Манна биһи оскуолабытыгар 73 сыллаахха пионер бардатыны үлэлии сылдьан Зарница оонньооччуларга сүрдээн оскуоларга киэҥник тарҕанар этэ. Онно оскуола оҕолорун күүһүнэн бу памятнигы манныгы саҕалааһын саҕалаабыппыт. Онно директорына үлэлиир этэ Солдатов Алексей Николаевич. Бу памятнигы өссө даҕаны Бэт Уһун нэһилиэгэ өссө саҥардан өссө арыый тупсаран үлэни оҥоруоҕа диэн биһи сүбэлэһэн турабыт. Ордук билигин буоллаҕына бу биһиги кини үбүлүөйүнэн сибээстээн бу күрүөлээһинин ыыттыбыт. Өтөҕүн уонна көмүллэ сытар сирин ону арыый сэргэхситтибит. Ордук. Иосиф Семенович Портнян аатынан оскуола пионерскай дружината эһигин эҕэрдэлиир. Эй, барабанчик, сильней барабан, бей барабан, не жалей барабан. Бей барабан, торжественный сбор. На праздник наш звонкий и светлый позвали мы дорогих гостей со всей нашей славной республики. Онтон оскуола аһыллыбыт онус сылыгар Хүбэҕис пионердааҕа пионерскай тэрилтэ Павлик Морозов аатын сүкпүтэ. Тыһыынча сылларга оҕо тэрилтэтигэр баһаатайдарынан үлэлээбиттэрэ. Сотникова Антонина Александровна. Мырсанова Прасковья Ивановна. Федорова Людмила Васильевна. Федоров Михаил Михайлович. Солдатова Светлана Дмитриевна. Николаева Ульяна Николаевна. Рожина Любовь Васильевна. Спиридоновна. Бурцева Евдокия Тимофеевна. Нестроева Альбина Львовна. Колодезникова Лариса Степановна. Данилова Диана Ивановна. Копылина Ульяна Ивановна. Петрова Марьяна Михайловна. Кинилэртэн биир чаҕылхайдара Светлана Дмитриевна Солдатова Улисова үлэтин олоҕун сырдатар үлэни аан бастаан чаҕылхайдык саҕалаабыта. Ирина Олесова аатын иҥэрбиттэрэ. Ирина Олесова аатынан үөрэххэ, үлэҕэ, спортка бастыҥнар кэккэлэригэр сылдьыбыттара. Бастыҥ отряд пионердара комсомол буолбуттара. Кинилэр алыс кылааска үөрэ сылдьан республика выпускниктарыгар оскуола проегы таһаарбыттара. Икки сыл төрөөбүт совхозтарыгар үтүө суобастаахтык үлэлээн, сөбүлүүр үлэлэринэн үөрэххэ барбыттара. Олох көрдөрүүнэн илэргэ сырдык сулус буолан, үлэҕэ-хамнаска чиэстээх буолууга угуйбута. Олесова аатын үйэтитиигэ элбэх өрүттээх үлэни ыытабыт. Ирина Дмитриевна Олесова олоҕо үлэтэ. Ирина Дмитриевна аатынан колхоз председателя бириис кыайыылаахтара. Туруорулунна маҥнайгы хараҥаччы литературнай композиция. Биир дойдулаахпыт Ирина Олесова тематическай кылаас чаастара. Үлэ саһарҕатыгар Ирина Олесова туһунан викторина. Оҕобут диэтилэр. Москуба куоракка атаара дьонноро бүтүннүү кэллилэр. Бар дьонун баҕатын билэҕин, барытын мунньахха кэпсээр диир. Долгуута сыарҕаҕа дьоруолар, дьоруолан түһэрэн бардылар. Депутат бэйэтэ салайар, депутат кыратык долгуйар. Өйүгэр үгүс да былааннар, 100 киһи сүбэтэ түмүллэр, дьэргэһэ, тэлимнии хааллылар, хатыҥнар, кыччама алааһа. Биһиги аныгы көлүөнэ туйгун кыыс чулуута Ирина Дмитриевна Олесова бэрт ууһуттан төрүттээҕинэн киэҥ туттабыт, кини ситиһиитин ситиһэргэ дьулуһабыт. Дорообо, өрүүчэ, туйгун кыыс чулуута, Дорообо, өрүүчэ, чиэстээх кыыс толуута, Мин ырыа эйиэхэ ыллары турабын, Мин ити эйэҕэс тойукпун туойабын, Эҕэрдэм эйиэхэ туйгун кыыс өрүүчэ, Эн саха дьонуттан биир үрдүк атаҕын, Эҕэрдэм эйиэхэ уордьаннаах өрүүчэ, Эн саха дьолугар бу чиэскэ тураҕын. Айхалым эйиэхэ эн чиэстээх сураҕын, Аан дойду арҕаһын, дабайбыт артыын, Саас үйэ тухары сырдык суол болохтун, Саха дьон оҕотун ыҥыра туруохтун. Саас үйэ тухары сырдык суол болохтун, Саха дьон оҕотун ыҥыра туруохтун. Бу Өрүүнэ Дмитриевна үөлэһэбэни 90 сааһын бэлиэтээбиккитигэр нэһилиэгим баһылыгар уонна оройуонум баһылыгар ис сүрэхпиттэн толкуйан тураммын махтанабын. Бу Өрүүнэ үөлэһэбэ биһиги бу эбэҕэ бииргэ үөскээбит, бииргэ иитиллибит биһиктээх эрдэхпитинэ бииргэ үөскээбит дьон. Кини миигиттэн айаҥ ыла аҕа диэн ааттыыллар этэ, ол аата саас аҥара миигиттэн аҕа буолуохтаах. Былыргынан аахтахха кини дьадьаҥы ийэ аҕаҕа төрөөбүтэ эмиэ чабыччаҕыта оҕо этэ. Кыра сааһыттан үлэни-хамнаһы эриири-мускууру, таҥас кырыымчыгын барытын билэн улааппыт киһи. Ол буолан 30 дьонноро 12 сааһыгар өлөтөлөөн тулаайах хаалан абаҕаларын уола Үөлэһэ Петр Баһылайабыс диэҥҥэ иитиллибитэ. Ол иитиллэн холкуоска киирээт, холкуос төһүү үлэһитинэн буолбута. Хонуу үлэтигэр, сүөһү иитиитигэр 35 сыллаахтан 35 сыллаахтан дайааккалаабыта. Ол дайааккалаан 36 сыллаахха Тыа хаһаайыстыбатын Союзтаах быыстапкатыгар кыттыыны ылан, Бочуот Ысынаама уордьанынан наҕараадаланан кэлбитэ. Уонна 37 сыллаахха Сесирис Верховнай Советын депутатынан саха дьахталларыттан Саха сириттэн бастакынан депутат буолбута. Онон биһи киэн туттабыт кининэн бэрт ууһун үлэһиттэрэ, оробуочайдара бу кини үтүө бачыымын батыспыт үлэһиттэр уонунан ааҕыллаллар. Киниттэн иитиллибит майаахтар, дьоруойдар иитиллибиттэрэ. Билигин кини аатынан аан маҥнайгынан Физическэй үлэ дьоруойа Ильиха Бурцева үүммүтэ. Онтон Николай Павлович Тимофей Павлович диэн эмиэ Ульяна Борокуопаевна Бочуотунай диэри уордьаннаах бастыҥ майаах үлэһиттэр иитиллибиттэрэ. Онон Бэрт Ууһун нэһилиэгэ киэн туттубат билигин даҕаны албан ааттарын түһэриэхтэрэ, сүтэриэхтэрэ суоҕа диэн эрэнэбин. Кини де өлүүтэ ол иккитэ иккис оҕотугар өлбүтэ. Онон бу өлбүтүн кэннэ Хаамай хомойорум бастакы оҕото кыыс этэ, үүт-үччү бэйэтин курдук оҕо биир сааһын туолбакка ыһыллан оччотооҕу эмп-топ биэксэл быраас диэн суох нэһилиэккэ инньэ гынан кини ол Бороҕоҥҥо дьукта көһөн киирэн Бороҕоҥҥо 38 сыллаахха көһөн киирбитэ. Сир салаатыгар сүөһү иитиитин отделын инструкторынан анааннар онно көһөн киирэн үчүгэй баҕайытык үлэлээбитэ. Ол үлэлээн кылгас кэмҥэ үлэлээбитэ. Ыалдьан 39 сыллаахха биһи кэккэбититтэн ыам ыйыгар өлөн туораабыта. Онон ыарахан сүтүкпүт этэ, хаамай бэрт уһун ыһыытын кэмэ этэ. Ол ыһыы кэмигэр ыһыыларын туруоран кэбиһэн, бу эбэҕэ таһааран көммүттэрэ. Онно бука бары үлэни хамнаһы кыайар өттө бары кэлбиттэрэ боҕоруоннатыгар. Онон бэрт ууһа ытыктыыр, чиэстиир, убаастыыр киһитинэн онтон да киһи туоһулуон сөп. Ону мин ахтыыта элбэх буолуо, ону мин кыайан элбэҕи эппэппин. Онон бу дьаһалга аллахайым махтанабын Бороҕонум уонна нэһилиэгим баһылыктарыгар уонна кинилэр кэлэктииптэригэр долгуйан тураммын махталбын биллэрэбин. Куоракка күттүүбүн, айаным манна таккабын. Ол кэм икки кэлэн туран Емельянова Анна Петровна сэрии кэмигэр үлэлээбитин иһин кини 46 сыллаахха Сталин төбөтүн мэтээлинэн аараламмыта. Оҕолор Өтөхтөн хайыр дьиэтин көһөрөн аҕалан дьоннорбут 39 сыллаахха көһөрөн кэлэн манна Кыччыма холкуоска манна биир баһылыкка кэлбиппит. Мантан тэйиччи алта иһиттэ биэрэстэлээх алааска олорбуппут. Мантан чугас эмиэ биир алаас баар. Ону бары ыаллара манна көһөн кэлэн биир алааска олоро олорон баран кэлбит дьоҥҥо ити биэс-алта да дьиэлээх буоллар улахан баҕайы бөһүөлэк курдук сананаммыт наһаа үчүгэйдик иллээхтик олорбуппут. Биир киһи аччыктаатаҕына ону бары көмөлөһөн, биир киһи тоттоҕуна онно бары үөрэн наһаа үчүгэйдик олорбуппут. Онно буор эрэ баайыыта түспүт. Онно ити бараммын өтөхпүн аһатан кэллим. Биһи манна Кыччама холкуоска сүрдээҕин үлэлиир этибит. Олох оскуолаттан таҕыстыбыт да сразу үлэҕэ ыыталлар этэ. Манна Ньукулай Данилов диэн оччотооҕу председатель баар биригэдьиир баар этэ. Маҥан аттаах атын миинэн баран биһэр буолар. Ону биһиги кыра оҕолор оскуолаттан үөрэнэн таххан бараммыт, оттон иһин уонтан таххыбыт хаста оҕолор саһан хаалар этим. Мин оһоххо иннибинэ маауын этэбин, кэлэ илик диэн этээр. Хаата биир күн өрөппөттөр, эмиэ үлээ ыҥыра иһэр диэммин оһох кэннигэр саһан хаалар этим. Ону онтон таххан кэлэбин, ээ кэлбит буолуохтаах, оҕолор бары кэлбиттэр диэн хассын дьэ манна булухан манна налыгы диэн иннэ чугас алаас баар. Ол алааска ходуһаны ыраастыы бараҕыт, онно оҕолор тахсаллар бука бары диэн барыбытын кэлэн хомуйан, хайаан даҕаны биһиги онно барыахтаах курдук сананан, ким даҕаны онно-манна күрээбэт. Эттэ, биригэдьиир эттэ, ону хайаан да толорон үлэлии барар этибит. Күһүнүн буоллаҕына оскуола хойут аһыллар этэ, сэрии кэнниттэн өссө ыарахан этэ, үлэ бөҕө үлэлээбиппит. Онно ол мин онно үлэлээбит оҕолортон бу мин соҕотох турабын. Ол ол миин кытта бииргэ үөскээбит, түөрбүт-көппүт, үтэ күөлбүтүгэр сөтүөлээбит оҕолор билигин биир да уһуохта соҕотохпун. Ону санаатахпына хайдах эрэ хобойо хоргутаһыныыбын. Ол да буоллар биһиги бу бастакы кыыспыт Өрүүнэ Ирина Олесова кэнники аатын ылбыта биһи холкуоспут. Онно өссө күүстээх үлэ үөскээбитэ бу кыыспыт аатын түһэн биэримиэхэйин диэн. Ол иһин дьэ биһиги ханна харыйаллар да от үлэтэ буоллун, бурдук үлэтэ буоллун, сиэмэ баайыыта буоллун, күһүн сир паара буоллун, бары онно сылдьар этибит. Мин сэрии сылыгар үс сыл үөрэммэтэҕим. Бары оскуолабыт ыраах Бороҕоҥҥо уонна Чараҥҥа эрэ баар этэ уонна Отто-Эбэҕэ эрэ баар. Чугас оскуола суох, онно дьонум ол сут сылга кыайан үөрэттэрэ кыахтара суох этэ. Бэйэм даҕаны бара сатаабатаҕым. Онно дьоммор үлэлээн, көмөлөһөн, илии-атах буолан улахан оҕо быһыытынан көмөлөспүтүм. Ордук үлэлээн-хамсаан бу билигин Ирина Олесова аата маннык ааттаммытын ис дууһабыттан долгуйабын. Мин улах аҕыс саастаахпар кини ол соҕуруу барбыт эбит. Ону ол биһигиттэн мин маамабыттан кэлэн таҥас уларса кэлбитэ. Ол лааска олордохпутуна. Онно өйдүүбүн. Үчүгэй баҕайы чороччулаатан эрэр, үчүгэй баҕайы сэмэй баҕайы кыыс Ол маннык эдьиийдээх киһи дии санаабытым. Мин ыалга улахан оҕо буоламмын эдьиийдэниэхпин, убайданыахпын наһаа баҕарар этим. Ону инньэ дии санаабытым. Онно кэлэ таҥас уларсан барбыта. Онно мамам чэйдээбитэ, онно кини миигин эппитэ: «Ээ, мин оҕобун хата Москваҕа илдьэ барарым дуу, миигин кытта барсыан дуо?» диэбит. Онно оччотооҕу Москва эрэ туох эрэ мин өйдөөбөт буоллаҕым дии кыра оҕо. Ону инньэ эрэ дии санаабытым. Онно ол көрөн ааспытым үчүгэй баҕайы ол кыыс этэ. Оҕо ордук эрэ өйдүүбүн. Онно кэнники биһи наар оскуолаҕа барар буоламмын манна кини ол биир-икки сыл үлэлээбитигэр мин суох этим. Оскуолаҕа буоламмын улаханнык өйдөөбөппүн. Сайынын кэлэммит манна оҕолор дьэ туох баар от үлэтигэр, бурдук үлэтигэр үлэлээн, оттон аччыктыы-аччыктыы сут дьылга сүөһү көссөн, дьиҥэй аһытыган, субай сүөһүнү көссөн, син туох баар үлэбитин барытын наар үксүн оҕо толорор этэ. Бэйэбит даҕаны аҕыйах баҕайы буоламмыт сүрдээх эйэлээхтик, үчүгэй баҕайытык көргөннээхтик үлэлээбиппит. Онон Марина Олесова маннык ааттаан, чиэстээн барбыттарыгар бу Бэрт Дуһун нэһилиэгэр уонна оройуонум салалтатыгар сүрдээх махтанабын. Биһиги кыыспыт кэнэҕэс даҕаны ааттана туруоҕа, аан бастакы герой билигин баара буоллар үлэ геройа буолбута ырааппыт буолуо этэ. Онон мин тугу этиэхпиний, оттон төһө да ыраах билигин үлэһит буолан, төрдүөн биир сыл оскуолаҕа үлэлээн бараммын бу пенсияҕа тахсан олоробун. Бэйэм Хоро нэһилиэгэр баарбын, төрөөбүт сирим Хоро нэһилиэгэ. Бу бэрт дууһугар мин бастакы аҕам өлбүтүн кэннэ манна мин алталаах оҕону бу өтө Холоһунньукап Афанасий Гаврильевич аҕата кэргэн ылан, онно ол алааска кэлэммит олорбуппут, онто бу Кычамаа көһөн кэлбиппит. Онон Бу оҕо сааһым сут кураан дьылларыгар ол иннинэ сыллар барыта сэрии кэнниттэн барыта манна ааспыта. Былыр быйыл буоллаҕына бөлүгэр аата аттынан билиэмэтигэр манна үчүгэй маннык праманнай лиска аата уһуруллан кэлэн манна хааллыбыта турбута буоллар өссө үчүгэй буолуо этэ. Ону буоллаҕына кыаллыбатах. Кыратык тохтообуттар дии саныыбын. Онно хомолтомун биллэрэбин. Ити оннук кыттыһан тураммын оттон бары бу кэнчээри ыччаттар кини аатын ааттаан кэлэн аатын умнуохпутугар уонна өрүү кини олорон ааспыт олоҕун өйдүү саныырдыахтара диэн эрэнэбин. Чөр хамсаанабыс диэн оҕонньор кыра даҕаны иитэ ылан оҕотугар өлүүлээх сүүрбэччэ оҕо төрөөн баран биир да оҕото суох аҕабын иитэн аҕам киһи буолбута. Онтон мин буоллаҕына эмиэ төрүүрбэр ийэм Ну, 22 года. Работал 50 работал. Одна единственная машина была, да? И сейчас одна единственная. Да. Крым притащил сын. Поменять. На берегу моря родился, оставил свой родной дом. Дети ваши, да? Конечно. Уже внуки, внук. Двое. Маленькие. Когда они приехали, все волейбольная команда была же, да, у вас? Кырдьаҕастарын аатыттан эйиэхэ сирин махталбын тиэрдэбин. Бу Ирина Дмитриевна Олесова үбүлүөйүн ыытыыга республика салалтата, оройуон салалтата уонна оройуон общественноһа үбүлүөй үрдүк таһымнаахтык ааһыытыгар сүрдээх улахан көмөнү оҥорбуттара. Онон бу Бэт Уһун нэһилиэгин кырдьаҕастара кинилэргэ өссө төгүл дириҥ махтал. Манан торжественнай чааһа түмүктэнэр. Билигин баалсы манна кымыс баар. Кымыстаах манна кэлбит дьоннор кымыстаах алаайыта, баахылата сиэн Кымыс. Кымыс. Угощайтесь. Чай, да, чай. Чай. Чай будет? Бекине, полетаешь. Все, было, да? Еще. Бэйэм студия Сначала посмотрела, а потом, да? Нах, үрэх уута буола. Онно эмиэ да мемориальнай доска аһаллар.